Good evening guys. Sobrang daming tao ngayon. Daming tao. Pero takbo pa din. For my new recruit na naman. Dalawa. Kaya dagan show. Let's have warm up walk. Let's try breastwalk guys. Breastwalk. Problema mo. Nagsisimula na yung isa. Uuna muna daw siya. Mag-iiwit kami. Yan guys. Tatlo kaming naiwan. Pero breastwalk eh. Kaya lakad muna. Done 1 key warm up. Then let's start to slow pace. Takbo na tayo ng kahit paunti-unti guys. Let's go. Let's go. Madilim na dito guys. Hindi nyo ako makikita. Kasi ninja ko. Chares! 1K. Let's go. Batak. Sana all. Okay. Laspag na laspag. 4K. Slow pace. Let's go. 5 km done. 5 km done. Sobrang laspag guys. Ngayon ko lang na ganito yung sarili ko. Lakad na ako pupunta dun, pero off ko na yung Strava. Yan lang for today's video. Bisan kapoy dagan Japon. Dan 6 km pala guys. Nalingap dit kanina. Kaya po yung sulo. Kulangan sulo do. Even though laspag dagan Japon.